les écharpes, ouais. Plutôt les écharpes que les écharpes. Vous me dites hein, s'il y a un mur derrière. Non, il y a un lampadaire. Quand tu restes assez là. Non, ça. Des impressions, Héloïse? Ah, tu filmes? Oui, c'était nul. Nous, on a fait le Zizi. Donc on est content. Et là, on est content de ça. Moi j'ai vu celui de la Vénus de Milo, hein, le Zizi. Moi, j'ai le Zizi aussi. Ouais, c'est la Vénus de Milo. Mais tu l'as pas vu, mais le Conpus, il est pas par ici, hein. Avec le prix, c'est quoi ça? On n'est pas là pour faire les magasins. Oui, c'est vrai. Allez, ça celui-là. On peut peut-être ton groupe un peu. Tu veux comment tu réduis ces deux? Tu crois qu'ils vont pas se perdre dans le marché, là, hein? Dis Virginie, on va faire un petit commentaire. Et le troupeau? Virginie, tes impressions? C'est super. Moi je disais que c'était vraiment très riche, hein. Et le premier qui l'a Regarde, tes impressions? Regarde, c'est très riche, non? On est gênés, regarde, on est gênés. Regarde. Mélanie, tes impressions? Dis, on n'est pas là pour faire les magasins. Aurélien, tes impressions? Ça ressemble à Paris. Regarde, il y a la Tour Eiffel là-bas. Virginie, la tour Eiffel là-bas, tout au fond. Virginie, tu vois un peu là? On n'est pas là pour faire les vitrines, hein. Alors tu me ranges ce portable, s'il te plaît. À Paris.